I've been getting every day. Young ass nigga, I'm a god to the ways, yeah. Whole squad don't belong in the city, nigga. Who am I to say the shit again? Way private in this bitch, you's a fuck nigga. 10 shots on your block, no luck nigga. Talking about the bitches that'll change for the game, for the niggas that'll try to switch lanes for the fame. On me, I've been stressed out, thinking that I never really changed the city. Man, you niggas need to get laid out. Mind full of shit, never got to pay now. Was a quiet ass kid, but I'm insane now. Stay to myself, but I'm okay now. Bitches trying to test, but I'm lost in the clouds. Una cosa que me Recibimos juguetito. para Tenemos. que dejando por todo lo alto. Escucha, abre la puerta derecha. A ver qué ha traído. ¡Sacho, va a hacerme! A ver si sale. Así no salimos del proyecto Hombre de la Vida, tío. Venga, va. ¡Hola! Nos ha ganado. Con hielos y todo, tío. Nos ha ganado. Nos ha ganado. David, tío, póntaselo con cariño. Tío. Muy buenas, chicos. Estamos aquí con David de Luna Nueva, que por fin hemos venido con el Z a montar el escape. Ya se lo está enseñando a David, que suena un poco metálico, suena, no sé, mal, no me gusta. Y parece como que está algo suelto o está roto algún tramo del escape o alguna cosa. Y bueno, pues he comprado este, ¿vale? Con los chicos de DNA Auto Parts, ¿vale? Tenéis todo en la descripción. Tienen un montón de cosas así para rollo japo, que están muy bien. Pues vamos a abrirlo, ¿no? A ver qué, Vamos a ello. A ver qué tal. Esto es un detalle. ¿El qué es esto? Pocas marcas y eso te lo traen, ¿sabes? Y un ladrillito. Y encima está la homologación, ¿no? Me imagino. Imagino. Vale, pues David, ¿es esto? ¿Qué te parece? Interesante. Fácil, sencillo. A mí me gusta la pegatina. Empecemos a meter mano. Ah, mira, estas son las colas. Serán más tochas. Me cago en si entran las de serie ahí, tú. ¡Oh, mamá! Esto... Encima he cogido las normales porque luego estaban las de titanio pulido, esas que son como... Sí, de color degradado. Y para mi rollo no me gusta mucho. Siempre sé que pesa mucho menos que amortiguado, desmontado. Ah, pero ¿qué montas? Black when I suicide doors. See the bands, jagged with a Porsche. Looking out, man, I feel like I'm a boss, yeah. Drive around in my 900, yeah. Top down, saying, Eddie, are you okay? White rims, I be Michael with them gloves, yeah. Get high to the moon, we gon' walk, yeah. Pues esto es. Bueno, pues ya habéis visto cómo venía envuelto, todo perfecto. Los chicos de DNA, la verdad es que muy bien, con sus regalitos y sus cosas, todo bien plastificado. Bueno, pues esto es el Nvidia Gemini, ¿vale? El Gemini quiere decir que viene separados, como en los GTRs. Viene toda la línea entera hasta precatalizadores, que lleva precatalizadores Monza. Y bueno, vamos a montar de ahí para atrás toda la línea, vamos a sustituir e-pipe y todo lo que viene detrás. Así que bueno, estaba aquí David viendo conmigo el tramo que llevaba, como ya os comenté, pues este tramo es cambiado desde el último tramo hasta el intermedio, ¿no? Luego lo demás ya va entero de serie. Sí, porque esta es la e-pipe, que estuve mirándolo para ver si esto era lo que sonaba y hacía el ruido, pero nada, no lo he encontrado. Aquí están los supresores que bajan desde los colectores y el nuevo irá enganchado desde aquí y se sustituye todo el tramo hasta el final. Así que bueno, vamos a ello, ¿no? Vamos a ello, ¿no? Bueno, pues ya hemos sacado el escaporro. Aquí tenemos el viejo, que lo que me he fijado es de la marca Jap Speed. Y bueno, pues no sé, no me gusta el sonido. Aquí tenemos la diferencia del Gemini,
que viene directamente desde 2 tubos, y este, al ser normal, viene directamente con ese recto, el intermedio que lleva, y luego engancha la Y, ¿vale? Que para que os hagáis una idea, mirad lo estrecho que está estas 2 puntas de aquí, y encima que tiene un montón de juego y pues suena un montón, y pues por ahí puede venir también muchas de las vibraciones que tengo. Pero que cambia también mucho son las colas, ahora después os las enseño, que son, yo que sé, el doble de grandes que esas casi. Entra la cola dentro de la otra. Me imagino que subirán esos 2 a los colectores, a los precatalizadores, y ya está. Pero bueno, pues gran diferencia yo creo. Y luego las colas, las lleva soldadas. Como veis, el de Apespil las lleva soldadas, y estas vienen aparte. Sí, para ponérselas, imagino que luego la podrás soldar o la meterás un tornillo, abrazadera o lo que venga. Que ahora después lo veremos, que tenemos todos los artilugios por ahí, que los está preparando aquí David todo. Todos los tornillos, tuercas, juntas y abrazaderas. Bueno, pues aquí está la diferencia de una cola a otra. Sí, sí, se nota, sí. Bastante más ancha. Está guay, está guay. Sí, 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 sí. Mira, ahí se ve lo de Nvidia en esta parte. Guay, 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 está bien. Venga, David, vamos a hacer el puzzle. Un poquito, puzzle. Yo decía que era complicado, pero hostia, ¿eh? No, lo más bien es No, sí, presentarlo. ir poniéndolo según vamos montando. Porque es lo que nos va a decir. Sí, sí, al fin y al cabo cómo va. Que posiblemente la Y vaya antes de estos dos. De estos 2, ¿no? Sí. Vale. Oh, mamá, eso... Eso te suma caballo. Qué pepino. Bueno, Chema, ¿qué tal por aquí? Cabrón. Parece el inspector Gaches con la bombilla esa, ¿eh? Hey, thought bitches get It's wild. another one of them nights, ayy. Fuck that lean with Sprite, ayy. It's a fucking now we get hyped, ayy. It's a fucking now we get hyped, ayy. Better get another fucking round, ayy. Lights out, another man down, ayy. Diving in the bottle, see him drown, ayy. You a bitch, I ain't fucking around, yeah. World star see me, tryna hit a lick and I'ma get a Lamborghini. Grab into my stick and I'ma push it to the ceiling. Take another sip and where the fuck I got Houdini. Like ooh, like where did I go? Like where did I go? Bitch, I'm drinking that soup, ayy. Bitch, I'm drinking that soup, ayy. So let's get hype. Bueno, pues ya lo tenemos todo montadito, apretadito, y falta... ¡Oh! Las colas. Vale, van con la brillita. Vale, porque he visto algunas que tienes que soldarlas o meterle un tornillo o cualquier ñapa. En este caso, van apretados con la brida. Vale, yo creo que quedan guay. Quedan prácticamente al ras. Yo creo que quedan guays ahí puestas. Encima son algo más grandes que las otras. Mira, entra un puño directamente. Está guay, está guay. Me gusta. Queda tremendo, ¿eh? Uf, ya te digo. Encima tenemos aquí a David, que ha sabido resolver el puzzle y lo ha montado de puta madre. Escúchame, luego dice que va a ir al gimnasio, pero con todos los tornillos que he visto que ha apretado por ahí, ¿eh? Bueno, ponedme en los comentarios qué pensáis hasta el momento. Yo lo veo gordo, queda guay. Luego con la plaquita de Nvidia que viene por aquí abajo también puesta y todo, queda muy chulo. A mí me falta la polla, mi gato pilla todo, tío. ¿Tu gato? Te lo juro. Al de Ricky Morty la polla para el gato. A ver, mírame. It's another one of them nights, ayy. Fuck that lean with Sprite, ayy. It's a fucking now we get hyped, ayy. It's a fucking now we get hyped, ayy. Better get another fucking round, ayy. Lights out, another man down, ayy. Diving in the bottle, see him drown, ayy. You a bitch, I ain't fucking around, yeah. World star see me, tryna hit a lick and I'ma get a Lamborghini. Grab into my stick and I'ma push it. Joder, David, hostia. Ay, los tubarros que le ha puesto. Así, sí. Ahora sí está bueno. En Asina, sí. ¿Esos son eninos? Ay, lo que auténtica. Lo de la MT. Ay. Bored thinking, need a life for the ideas. I'm in a splash zone with the brain waves. I shoot for stars up in my aim is straight. I lay in the sand line in the Palisades. I'm Alec Baldwin with the angry face. I'm Christian Bale with the black on black. Ya quiere darle, la acaba de montar muy rápido, quiere darle, Venga, vale. Bueno, por lo menos
Se arregla el sonido. Abre válvula, ¿no? Pero esto que está con la válvula cerrada o abierta. A ver, ya me han dicho que nada más montarlo tiene que quemar las fibras y demás y no va a sonar una mierda. Pero también me imagino que sonará menos que el otro que iba prácticamente a escape libre. Se ven gordas las colas, sobre todo por debajo. ¡Madre! ¡Hostia! Esto ya es otra puta cosa, Bueno, pues yo creo que ahora sí. Yo creo que ahora sí. Me había llevado una desilusión al encenderlo, pero... ¡Hostia! Interesante. Suena gordo, suena potente. Me imagino que luego tendrá que quemar alguna cosilla. Pero... tendrá que llevar alguna cosita luego, pero guay. Tiene que bajar José ahora mismo, porque antes me ha dicho que no sonaba nada, ¿sabes? Así que voy a llamarle, me ha dicho, has tirado el dinero, esto es una mierda. Verás. Baja. David, ven aquí. Te he pillado comiendo, pero... Está tichi. No sonaba, ¿no? Vale. ¿Suena? No sé. Es un cagurrio. Dale, David, dale. Me he quitado algo porque si no... No le hemos quitado nada, te lo juro, Me has dicho un 6%, ¿no? Vale. Sí, suena fino, sí. ¿Bueno qué? Suena fino. ¿Bueno qué? Suena fino. No sé primero qué... Bueno, chicos, pues aquí tenemos a Soul, Instagram. Souloner Younger. Ahí está, mira, lo tenéis aquí. Ahí está, perfecto. Bueno, este hombre fotógrafo hace unas fotos increíbles. Es el que le hace las fotos aquí a los chicos de Luna Nueva. Nada, pues estamos allí puliendo el Pepita, ¿vale? Y vamos a tirarle unas fotos, yo creo, no sé, ¿dónde la vas a tirar? Más o menos. Yo creo que en la pared ahí con el taller. La pared ahí con el logo de Luna Nueva, sí. Yo creo que eso con la maderita y todo eso va a quedar guay. Sí. Y bueno, pues las vais a ver ahora, pero increíbles, tío. Now I lay me down to sleep. I pray the Lord that I wake again. I wake again. I pray the Lord that I. Now I lay me down to sleep. I pray the Lord that I wake again. I wake again. I pray the Lord that I. Cause I've been working in the kitchen with the dirt on my hand. God tell me why nobody love me but you. Born inside the belly with the gun in my hand. Ain't no time for pity, got some thugging to do. Working in the kitchen with the dirt on my hand. God tell me why nobody love me but you. Born inside the belly with the gun in my hand. Ain't no time for pity, got some thugging to do. I've been working and writing and working some more. Searching for... Bueno, chicos, pues ya hemos acabado el vídeo. Ha sido una flipada. Le ha gustado, Pues, le ha gustado, Hostia, que decía que no sonaba, Le ha gustado, le ha gustado. Está guapo, suena bien. Está fino. Suena bien. Está fino. Bueno, el vídeo, ya sabéis, si no conocéis este taller, vivís en una cueva, escucha, para mí, uno de los mejores talleres que hay aquí Y no es porque lo diga él, en España, Que te lo digo yo. Bueno, y nada, aquí tenéis a José, ¿vale? Que es el dealer de todo esto. Aparte de montar piezas y wrapping y todo eso. Todo lo que tenga que ver con coches. Todo. Lo próximo que le vamos a poner, una alarmita seguramente, de esas, Isla. de esas buenas Lo que traen. protegemos por todo lo alto. Un igla. Vale, chicos, pues nada, muchas gracias, José, ¿vale? Muchas veces. Por Por todo.
Nos vamos a tomar ahora las coronitas. Por todo eso. Bueno, muchas gracias a Soul y gracias a David, ¿vale? Que, bueno, ya sabéis cómo lo ha montado, un espectáculo, se ha puesto ahí a apretar, ahí ya pueden roscar bombillas, ¿sabes? Con la fuerza que ha sacado. Y nada, bueno, muchas gracias a todos los chicos, ¿vale? De Luna Nueva, son unos cracks. A ese tío lo tenéis en otro vídeo de YouTube, ahí contando su vida. Y nada, chicos, bueno, espero que os haya gustado, darle like, suscribiros y nos vemos. ¡Chao! Este no sé si nos pilla a los dos, mira. A mi gato le pilla a todos, tío. Qué pedazo tocho, tío. Me muero, tío. A ver, Robert, mírame. Ya está con los putos filtrados, papá. Escucha, te queda esta pepina ahí una foto. Espera, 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 espera. No te muevas. No sé qué filtro está poniendo, pero... Mírame. No lo pongas. Por favor. Mira, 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 mira ahí. Mira, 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 mira. ¿Sí? Está mirando qué filtro está poniendo, papá. Mira, Robert. Es que en Instagram es Souloner Younger. Souloner. Souloner. ¿Y te llaman? Souloner. ¿Cómo te llaman? Soul. Vale, estoy acostumbrado a esto, O sea, Vale, pues vale. no sé. Bueno, aquí estamos con José. ¡Uf! ¡Mamá! Y sin Bamba ni su puta madre, tú. Fucked up on a Tuesday, this is how we do. Red Bull kinda